Hello. My World My Dream sin ka lo hmuak sal Pu Thawng ka si. Tuni ni 18, November, 2025 a si. I tuni cu news update a si lem lo i, ṭhansonak tete, Kalay sehvel ṭhansonak tete ziang ha a um timi, kan tuah thei dingmi ziang pawl ha a um timi te kha malte kan rel tlang ding. Cumi ah ka rung lang duak sal a si cu. Ok, cumi kan feh hlanah, thu pakhat, mino pawl hrangah cutin me kha ṭekatu tlawngkai pawl hrangah kan Chinmi ṭekatu, Kalaymyo i ṭekatu tlawngkai pawl, Mungzua lam i ṭekatu tlawngkai pawl hrangah mani ni 17 ihsin thokin cutin me pek theih a si zo, ni 21, ni 22 tiang a si ding. Cumi kha pek duh hrangah cutin me kha pek theih a si zo timi kha, ka run rel duh i, ငယ်ငယ် ညီမငယ်လေးများ ကြိုတင် မဲပေးလို့ ရနေပြီနော်။ တက္ကသိုလ် ကျောင်းသားများ တက္ကသိုလ် ကလေး တက္ကသိုလ် မှာပဲဖြစ်ဖြစ် မုံရွာ တို့ဘာတို့မှာ တက္ကသိုလ် ကျောင်းတက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုး ညီအစ်ကို မောင်နှမများ ပေါ့နော်၊ ငယ်ငယ် ညီမငယ်လေးများ ကြိုတင် မဲပေးလို့ ရပါပြီ။ မနေ့က 17 ရက်နေ့ ကနေ စတာပါ။ ဆိုတော့ 21 ရက်နေ့ 22 ရက်နေ့ထိ ပေးလို့ ရပါမယ်။ သွားပြီးတော့ မှ မဲပေးကြပါ ဆိုတာလေးကို ဒီမှာ ဦးလေး အနေနဲ့ တိုက်တွန်း ချင်တယ်။ ပြီးတော့ မဲ သွားပေးတဲ့ အခါမှာ ဘယ်သူ့ကို မဲပေးရမလဲလို့ စိတ်ထဲမှာ ဇဝေဇဝါ ဖြစ်နေရင် ပြည်သုံးလုံး ပါတီကို ပဲ မဲပေးလိုက်။ ပြည်သုံးလုံး ပါတီရဲ့ ကိုယ်စားလှယ်လောင်း ကို ပဲ မဲပေးလိုက်ပါ။ လူငယ်များအတွက် လူငယ်များရဲ့ အနာဂတ်အတွက် ပြည်သုံးလုံး ပါတီ အနေနဲ့ program တွေ အစီအစဉ်တွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ပြည်သုံးလုံး ပါတီ ဟာ စီးပွားရေး ပဲ ဖြစ်ဖြစ် နိုင်ငံရေး ပဲ ဖြစ်ဖြစ် သူက အင်မတန်မှ နည်းဗျူဟာ ကြွယ်ဝတဲ့ ပါတီ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဥက္ကဋ္ဌကြီး ကလည်း နေ့တိုင်း တွေ့ဆုံ မေးမြန်းခန်းတွေကို ဖြေဆိုနေတာ ဒီမှာ ရှိတဲ့ ညီငယ် ညီမငယ်လေးများ တွေ့မြင် နေမှာပါ။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ပါတီလောက် လူငယ်တွေရဲ့ အနာဂတ်ကို ဦးစားပေးတဲ့ ပါတီ မရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ပါတီကို မဲပေးကြပါ။ ကလေးမြို့ မှာ ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော် မှာ ပါတီ ဒီ ပြည်သုံးလုံး ပါတီကို ပြည်သူ့စစ်ရှောင် ပါတီကို ပြိုင်မဲ့ လူက ကျွန်တော် တစ်ယောက်တည်း ပဲ ရှိပါတယ်။ ပြည်သူ့ လွှတ်တော် တို့ အမျိုးသား လွှတ်တော် တို့ ဘာတို့ မရှိဘူး။ ကလေးမြို့ နယ်မှာ ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော် တစ်ယောက်တည်း ပဲ ရှိပါမယ်။ အဲ့ဒါ အတွက် ကြောင့် မို့လို့ တကယ်လို့ ကြိုတင် မဲလေး များ ပေးပြီးတော့ မှ သွားပြီးတော့ မှ မဲရုံကို သွားပြီးတော့ မှ မဲပေးဖို့ စိတ်ထဲ မှာ ဇဝေဇဝါ ဖြစ်နေတယ် ဆိုရင် ချင်း တိုင်းရင်းသား ရေးရာ အမတ် ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော့် နာမည် တွေ့ပါလိမ့်မယ်။ ပြည်သုံးလုံး အမတ် သင်္ကေတလေး နဲ့ ကျွန်တော့် နာမည် ကို တွေ့ပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒီ နေရာလေး မှာ မဲပေးလိုက်ပါ။ အဲ့ဒီ လို ဆိုလို့ ရှိရင် ကျွန်တော် လည်း အမတ် တစ်ယောက် ဖြစ်လာပြီး တော့ မှ ညီငယ် ညီမငယ်များ အတွက် လိုအပ်တဲ့ လူငယ်များ အနာဂတ် လှပရေး လူငယ်များ အနာဂတ် အလုပ်အကိုင် ရှာဖွေတဲ့ နေရာမှာ အလုပ်အကိုင် ပေါများရေး အတွက် ကျွန်တော်တို့ ပါတီ မှာ အစီအစဉ် ကောင်းတွေ အများကြီး ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော် လည်း ဒီ စစ်ကိုင်းတိုင်း တစ်တိုင်း လုံး ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော် ကတော့ စစ်ကိုင်းတိုင်း တစ်တိုင်း လုံး အတွက် ချင်း တိုင်းရင်းသား ရေးရာ အမတ်လောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် စစ်ကိုင်းတိုင်း ဘယ်မြို့ ပဲ ဖြစ်ဖြစ် အဲ့ဒီ နေရာမှာ ကျွန်တော့် ကို မဲပေးလို့ ရပါတယ်။ ဒီမှာ အဓိက ကတော့ ကလေး တက္ကသိုလ်က ညီငယ် ညီမငယ်များ ကြိုတင် မဲပေးလို့ ရပါပြီ။ မနေ့က စပါပြီ။ 21 ရက်နေ့ 22 ရက်နေ့ထိ ပေးလို့ ရပါမယ်။ သွားပြီး တော့ မှ ပေးကြပါ။ ညီငယ် ညီမငယ်များ အတွက် အနာဂတ် လှပရေး အတွက် ကျွန်တော့် ကို မဲပေးကြပါ။ ကျွန်တော် တိုင်းပြည် နဲ့ လူမျိုး အတွက် ကျွန်တော် အစေ ခံပါမယ်။ ကျွန်တော် အသုံးတော် ခံပါမယ် ဆိုတာလေး ကို ပထမဆုံး အနေနဲ့ ပြောကြား ချင်ပါတယ်။ အားလုံး ကျေးဇူး တင်တယ်။ Okay, cumi kan ṭheh cun mitui kan rel tum tak kha kan va rel hnik ding. Kalay sehvel, Kalay Kabaw, Tamu kan ti pei. Kalay thanglam khinah Angteng lam tiang Laimi kan um, Chinmi kan um i, cule a sak lamah Tamu lam tiang kan um i, zo tikah Laimi kan um tam biknak khuapi hi kan Lairawn khuapi hi a si mai i, kan Chinrawn kan ti pei. Kalay hi a si i, hmailam khalah kan rung um bet lai dingah a zum a um i, Boruak khal cu a rung ṭha leh pei ih tui Chin khua a hloralmi, meikang ih a hloralmi pawl kha mailam ah tungding thei sal dingah beiseinak kan nei phot pei ih ziang a va si khalle. Cu si ih Kali sehvel ṭhansonak timi hi zoh ka duh ih keimah in kei kha Sagaing Taing pumpuluk aiawh ding ka si tikah Chin umnak khua le ti pohpoh ih an cakkhai an ṭulsammi kha acozah hnen ih ṭinpiahtu ding, dilsaktu ding kha ka si. Cutikah kan dil tam asile in pe tam ding, kan dil lo ih kan to men sile zianghman in pe lo ding. Khakha si acozah timi cu kan theih tlang dingmi ahcun acozah hi a farah lo, acozah hi a lian tuk. Budget hi duhtawk in thlak ding a nei. Kan dil le dil lo lawng si. Cu si tikah khinah lam a dang cu kan, a dang kan ti tikah khinah Kawl khualam kan ti pei cu Sagaing Monywa ti vek lam hnakin Kalaymyo hi a bur tom in kan umnak a si tikah khan ṭhansonak kha tuah dingah khan ziang ka ti pei, a ṭul bik ah a cang ih cumi kan von ti tikah Sagaing sehvel kha ka von zoh tikah, si lo ve, Kalaymyo sehvel hi ka von zoh tikah kan Chinmi umnak khua pawl maw, Kalaymyo hiti a khua himi myo ṭuin si loin myo pin khualeng te kha ka von zoh tikah ka mitthlam ih a rung cuang lo limi cu khai thlanglam ih Cekan, Sadaw, Sentaw, Cicai le Miangsung kan ti pawl hi si. A thlangah khan Nagabuat ti vek kha um ding. Nagabuat ti vek pawl kha um nain anih hi Kawl thawn an cawkruai deuh ih Chin khua rori si ti ih kawh a theih deuh lo. A si tikah himi khuanga kan ti pei Cekan, Sadaw, Sentaw, Cicai, Miangsung hi ka zoh rero ih keimah ka unau sungkhat pawl tla tampi umnak hmun a si ih cule kan ti men pei Falam pengmi pawl in a bur tom ih kan umnak bik ti sehla a sual lo. Midang hi a rak um tuk lo. Tedim ti vek, Mizo ti vek hi, hi hmun ah a rak um tuk lo. Falam peng ihsi ra lawnglawng kan tam. Cun a ṭong zawng in khal eng nge si loin ziang nge ṭong hmang kan tam. Himi khuanga hi. Cun Ṭahan thawn le a rak nai zet. Asinain ka rak zoh tikah hin hi hmun hi acozah a dotdot in palai a dotdot kan ti men pei. A hlan ih palai rak ṭuan Hluttaw mat pawl khal in siseh, acozah lam khal in siseh, an rak hngilh hmang ka ti, an rak thei lem lo hmang maw ka ti, ṭhansonak hi zumhnak in a rak mal. Acozah lam ihsi pekmi ṭhansonak hi ka zoh tikah himi khuanga ah hin a rak mal zet, a lut mal zet ti hi tuah ka hmu fiang zet. Cutikah, aw, tu ṭum ah teh keimah Pathian zarah ka ron tling, kei hi kan mipi pawl ih thapeknak ruangah tla ka ron tling a si ahcun, Kali sehvel ti tikah khai thlanglam tu Kankaw zin tluan ih ummi pawl kha cu zinpi tluan an si tikah anih hrangah khan tuah ciamco ding kha tam tuk a um nawn lo. Meisa tla kha anih cu an ngah thlang ding, zin tluan a si tikah. Cule mawṭaw in kha ṭha tuk. Anih hrangah buai ding a um lo. Asinain himi khuanga hi lamzin a va tlang lo vek si. Khi sin, Cicai sin kan va lan ih khinah Nagabuat lamah khitin ṭhuma ah khan a va suk thei nain khami kha zohman kan hmang tuk lo. A zi paw taktak ti lo ahcun kan hmang lem lo. Cutikah anih pawl hi lamzin a va tlang lo ih khatin amah ten hitin a hlom ten a rak um. A khatlam ah Zawlpi khuathar a um ding ih Cangai va khua um ding. Asinain kha pawl kha Sagaing Taing si nawn lo ih Chin Pyine a rak si thlang. Chin Pyine Falam peng kha rak si tikah kei ka bial thawn kha a seng tuk nawn lo. Kei ka bial ahcun himi khuanga hi si. Cu si tikah himi khuanga hrang ih ka zoh tikah, ziangha a ṭul timi ka zoh tikah, a hmaisabik ah lamzin si. Lamzin hi an nei ṭha lo zet in ka thei. A khua hi Cekan hi inn an tam ding ih inn 800 lai an kim ti vek kha si. Cun Sadaw khal kha man lo. Sentaw, Cicai, Miangsung an zaten inn kom sehla inn 3000 lai an si ding ka zum. Cule a mipum zawng, a milu zawng in ṭuat sehla tla 10000 lai an kim ding. Cutluk khua lu-uzi a tammi hmun a si. Asinain tu kan zoh tikah lamzin hi concrete an phah thei hrih lo. Myohla ihsin a va so ih Cekan sonak ah khan concrete fate cu an rak phah in ka thei ta. An rak phah ih kha tla kha hlapi an phah thei lo. Cekan khua thlen hlan lamah khan a hlo, a tawp ni ka thei. Cu si, a Myohla khuasung rengreng hman kha khami zinpi kha concrete an phah thei lomi si. Cutikah keimah ih ruahdan ahcun Cekan ihsin, Myohla ihsin kan thok pei. Myohla, Cekan, Sadaw, Sentaw a va lut ding, Cicai, cule Miangsung. Himi hi pi 18 ih kau, a sahlam letmah 9 concrete in phah sehla timi ka thinlung ah ka mitthlam ah a cuang zet. Lilawn kha kan va don thei hrih lo hmanah a lamzin tal kha khuitawk ah a feh ding, a fehnak punghman ih a feh theinak kha kan zoh ding ih, himi concrete lamzin hi phah thei sehla ti hi dil sehla cu in pe ko ding tiin ka ruat, keimah ruat dan ah. Ziangruangah tile kan nungkum lamah Tahan ah kan veng ah kan inn hmai zinpi kha kan rak dil dah. A cozah lam ti si loin khi ziang ka ti ve, hluttaw a mat thawn dil khal a si lo, kanmai veng upa pawl in kan va feh sipin ah kan va dilmi si. Kan va dil ih bilatmi hi dip 3500 si ta maw, 3200 si ta maw, a free bakin in pek. Cule a kanmah tak cun vunnel le a lungto rawra kha si mai kan suah. Cucu a inn nei pawl khan mah inn hmai, mah inn hmai ciar kha lehlam lehlam in kan ṭhen awk ih pi 18 si, pi 18 kau si, letmah 9 sah si. Khatin kan phah ih kan phah thei mai. Dil ahcun an pe si. Curuangah himi hi khami kha a ṭuicung ka nei zo pante. Keimah tla kha, keimah kha a diltu bik ka si cu. Veng lamzin tuah ding ih hohatu tla ka rak si tikah. Cu si, a zuikopui ṭheh lam ahcun boruak tla hung ṭha vivo dingah ruat sehla. Dil sehla himi hi, bilatmi hi in pe ding ka zum. Kan tuah thei ding. A hmaisa bik ah concrete lamzin kan phah ding. A khuasung zin ṭek pawl kan phah thei hrih lo hmanah a khuasung ih a minglan kan timi le amah himi zinpi tluan kha cu kan phah thei ding tiin ka ruat. Cumi hi ka thinlung ah a ra suak zet. Cun cumi rualrual in Cekan le Sadaw karlak lilawn kha, ziang kan ti pei, a siat ringring kan ti men pei. A siat ringring tikah khami kha ṭha ten budget tam deuh in sau deuh kan ti pei cu, tidai ih hiti va siatsuah ban lo ding ihsin foundation thlak hi khati don ding a si. Tu ih Minhla lilawn le Minhla le khimi Thingzung karlak lilawn tla kha tu ahcun a ṭha zet cu. Khavek khin don a theih ko ih kan ngaihsak lo ruangah a si. Himi khua, himi khua fehnak hi Sadaw le Cekan karlak kha. Cumi tla khi ṭha ngaitein don thei sehla timi hi ka thinlung ah a um zet ih himi pahnih hi ka thinlung ah a um zet. Cucu si, ziang va si khal le, zuikopui ṭheh tikah, hrilawknak a ṭheh ih ka rak tling a si le cu, kha kha ka dil tengteng ding ti cu ka thinlung ah a um timi te kha nan hnenah sim ta ka duh ih, cuvek thotho in a dang tla kha kan zoh a si le khinah Hmunlai ihsin Saikhua karlak a hlat lo. An va phah ih malte lai an va phah ih hitin a va kuih so ih a kuih so ihsin a cem cu an ka tia kha. Cuti men kha si, an mumal lo ka ti ding maw, ziang ti si maw, Saikhua kha an ngaihsak lo nasa in a lang ih cumi tla kha Saikhua kha ka tia phah ding a si. Asilole concrete maw, a ol sawn sawn pante ti. Ka tia hnakin a caan caan cu concrete hi a zamrang sawn ih a ol tla ol sawn ih cule a hman tla a nuam sawn. Cu kha si, ka thinlung ah Hmunlai le Saikhua karlak, cule Saikhua khuasung ka ti men pei, anmah tlawng in rori tiang ti men sehla, khami pi kha phah thei sehla timi hi ka thinlung ah a rak um ve zet. Himi Kali le a sehvel kan ti tikah maw, naite vek si, zoi ngaihsak lo, MP a tlingtu pawl khal ih ngaihsak lem lo. a cozah lam khal i ngaihsak lem lo an sin ka thei tlat mai himi khua pawl hi. Hi lamah Cekan, Sadaw, Sentaw, Cicai, Miangsung, cule hi lamah sak lamah Saikhua khi pawl khi tu ṭum tal ahcun tuah thei tengteng sehla timi hi ka thinlung ah hin a ra um zet i, a dil dan tla kha keimah ka dil dah zomi si tikah khan Saikhua la karlak phah ding vek tla cu a har lo tuk. Kanmai veng kan phah hnak manin a tawi sawn si cu. Cu si, ulte si. Kha kha an rak dil lo tla si ning, an rak ruat ban lo tla si ning i, cumi te tla kha ka thinlung a rak um zet timi te kha lo sim phah ve ka duh i. Cun khi lamah, ai khi dah saklam khi Lepanchawng zin kan ti ve pe, Lepanchawng zinpi maw, zinpi tluan. Khi dah a va lan i, Yasicu a va lan i, Yasicu tikua kan ti men pei. Khami lilawn kha a siat zet thlang tan ka thei. Ka feh lonak cu a rei thlang. Ka feh lai ah keimah motor kha keimah ka mawng i a parah thil tla kan rak phur sap pei kan tlun lam cu, an feh lam cu, a lakin kan feh, khimi a lawng in kan feh i kan tlun lam kha Khampat lam ihsin thilri a khatpi kan phur i cumi parah ka va mawng i a ṭihnung nasa kha kha an tuah hrih lo in ka thei. Cu tla kha tuah tengteng dingmi si. Ka thinlung ah himi hi a ra cuang i zikopuai ṭheh i Pathian zarah ka tling hram a si le cu khai Yasicu lilawn kha, anih kha cu beli tada a si, beli a si nain beli ti tikah tanku maw, tanku a si. A tlun i khi a zan thing an tuahmi pawl kha a muat ṭheh thlang pan te ti, a ṭihnung tuk, tlak pang ol te si khami kha. Motor ka van mawng cu a totu pawl tla zaten ka ṭumter hai. Keimah lawng ka va mawng i, cu tla cu ka ṭih zet, keimah tla cu ka tlak pang le cu motor thawn ziang thawn ka ti. Cu Pathian zarah cu ka rak tla lo i khami kha a ṭihnung tuk. Khi lam zinpi tluan, tui Kaliwa lam i zinpi kha, Cikung lam zin kha feh thei lo caan ah himi hi kan rak hmang tuk cu, himi Lepanchawng zinpi hi maw, khinah Phulmawi ah cule Zacu ah cule khati khan a va kom salmi si. Himi hi a poimawh zet in ka thei i boruak tla hung ṭha vivo pei i, a zikopuai ṭheh lamah cun ka thinlung sungah a ra cuang zetmi cu mitu ka relmi thlanglam i Cicai lam, Miangsung, Sentaw, Sadaw, Cekan, Myohlah, cule hitawk i Saikhua karlak, Saikhua le Munlai karlak concrete phah ding, cule Zacu lilawn don sal ding ti pawl hi ka thinlung ah rak suak zet i cu pawl hi amah Hluttaw amat pawl tla cu an um ko ding e, Kalemyo Hluttaw amat, party dang ihsin Hluttaw amat a piangtu tla an um ding, khami pawl tla an um ko ding nain, cumi pawl thawn tla kan rel tlang ding i kei ka ṭuanvo, kei ka mawhphurhnak kan ti pei cu, kei ka mawhphurhnak kha cu Chinmi umnak tin, Sagaing Taing pumpuluk Chin miphun ci 53 kan um i cumi pawl umnak tin i an cakkhai le an ṭulsammi kha cu ka dil thei ṭheh ding kha si. Kha kha Chin Yiya Wunci i a ṭuanvo si. Dil ding a tam tuk lawlaw. Kha kha a minung in a seng. A minung kha khavek dil ngam le khavek thu tla thei deuh kan hril ngah a si le kan hlawkpi ding cu lo i a dilnak cang tla thiam lem lo cun dil ngam lem lo, Kawl lak i tlang ngam lem lo ti vek tla kan hril ngah pang ahcun a laka ding. A panghmai tuk kum 5 sung. Cu si kei in hril tling i ka ngah a si ahcun napin ka dil ding tin ka ruat i. Cule hitawk i amah zikopuai flagship ka ti, zikopuai ka dih ka vut kha 10, 11 lai a um i cumi kha cu thuhran ah ret hrih sila. Tui ka relmi pawl hi cutawk hi ka dih ka vut i tel lomi pawl a si. Ka dih ka vut i a tel lomi hi tampi a um ding. A leng ihsin kan tuah thei dingmi hi tam zet a um lai ding. Cumi pawl tla kha a zamrang i a tuah theimi mi kha kan tuah hmaisa vivo ding kha si. Cucu tuzan ah ka thinlung i ka rak vei zetmi tla a si i cucun kan, ziang ka ti men pei, kan mi le sa pawl umnak rori a si i kha pawl kha tuah thei dinhmun ah ka rak ding a si le cu ka dil hai ding i a cozah hnenah in pe ko ding, kan tuah ding timi te kha lo sim phah in ka lungawi. My World My Dream channel kha than pek uhla, like and share kha in tuahsak hrih uhla. Cule tu cu campaign nak lam hi hitawk ihsin ka rel tam ding i, Cule a karlak ah news update tla kha ka rel ringring thotho ding timi te kha lo theihter le phah in, lungawi Pu Thawng ka si.